Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat lagi menambah ilmu pengetahuan kita pada pagi ini. Yaitu wasiat yang ke-47. Wasiat yang ke-47. Yaitu Khulafaur Rasyidin. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz Khulafaur Rasyidin Ustaz masukkan dalam wasiat, pesan penting untuk anak cucu dan orang-orang yang kita sayangi. Ada apa dengan Khulafaur Rasyidin? Jawabannya, karena Khulafaur Rasyidin adalah orang-orang yang telah dijamin oleh Allah, yang telah dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 4 yang teratas dari 10 sahabat yang garanti masuk syurga. Ada 10 sahabat Nabi yang dijamin masuk syurga. 4 yang teratas, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali. Oleh sebab itu, kalau kita menginginkan diri kita, anak-anak dan cucu cicit kita, ayah dan ibu kita, termasuk orang yang layak masuk syurga, mereka dalam hidup selain ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga mesti ikut Khulafaur Rasyidin. Di sini nanti nampak dengan jelas perbezaan antara Ahlus Sunnah, pegangan kita, dengan pegangan Syiah. Baik. Mengapa Syiah, Pak Ustaz? Dari 4 Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Syiah hanya iktiraf Ali saja. Orang yang paling layak mengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah baginda wafat. Bukan Abu Bakar, bukan Umar, bukan Utsman. Jadi bila kita belajar akidah, sebenarnya kita tidak kata perbezaan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah itu perbedaan kecil.
Bukan. Salah. Malah dalam kitab-kitab Syiah tercantum, tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar itu kecuali sama betul seperti gandengan Firaun dan Haman. Firaun dan Haman itu dua insan yang hidup di zaman Nabi Musa yang confirm tempatnya neraka. Oleh Syiah, Abu Bakar disama dengan Firaun, Umar pula disamakan dengan Haman. Na'udzubillahi min dzalik. Itu sebabnya kita perlu belajar akidah. Belajar dan belajar. Okey. Nah, bila ditanya siapa yang telah menetapkan Khulafaur Rasyidin itu 4, jawabnya adalah ijma' ulama. Ijma' salafus salih. Kesepakatan sahabat-sahabat Nabi. Maka diangkatlah setelah baginda wafat Abu Bakar. Setelah Abu Bakar wafat, diangkat Umar ibn al-Khattab. Begitulah seterusnya Osman dan Ali. Itu namanya ijma'. Okey. Kita baca sedikit. Golongan yang akan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Golongan yang selamat di dunia dan selamat di akhirat. Selain mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka juga disuruh agar mengikuti Khulafaur Rasyidin. Khulafa itu plural, jamak. Singularnya khalifah. Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, Khalifah Osman, Khalifah Ali. Jamak atau plural dari khalifah adalah khulafa. Para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat. Sepakat di sini maknanya ijma'. Bahwa Khulafaur Rasyidin ada 4 orang. Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Radhiyallahu anhum ajma'in. Semoga Allah redha kepada mereka. Mereka adalah sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk 4 orang teratas yang dijamin masuk syurga dari 10 sahabat Nabi. Dan keyakinan ini berbeza dengan keyakinan atau akidah Syiah. Apa dalilnya Pak Ustaz? Khulafaur Rasyidin ini adalah orang yang wajib kita ikuti selain baginda. Sungguh banyak. Dalilnya sungguh banyak. Kita sebut saja beberapa. Antara lain ayat yang ke-100 dari surat At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Was-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada zalikal fawzul azim. Orang-orang dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Ada 3 golongan. Muhajirin, ansar
dan orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Allah reda pada mereka dan mereka juga reda pada Allah. Dan Allah sediakan untuk mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal abadi di dalamnya. Yang demikian itu adalah kemenangan yang besar. Kita berdoa di pagi Jumaat yang penuh berkat ini. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang ketiga, yaitu orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar. Muhajirin maknanya orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Termasuk tak 4 Khulafaur Rasyidin? Yes. Malah yang menemani baginda Rasul, menyediakan unta untuk Rasul, adalah Abu Bakar. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Ansar, penyokong-penyokong kuat Rasulullah dari kalangan orang Madinah. Kita bukan Muhajirin yang dimaksudkan oleh ayat. Bukan, walaupun kita berhijrah dari Indonesia ke Malaysia, dari Singapura ke Malaysia, dari Malaysia ke Perth, Australia, dari Malaysia ke London. Bukan, itu bukan Muhajirin yang dimaksudkan. Al-Muhajirin di sini maksudnya orang-orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Al-Ansar, orang-orang yang menolong Rasulullah. Walaupun kita menolong ajaran Rasulullah, menyebarkan kebenaran Islam, kita bukan termasuk Al-Ansar. Al-Ansar khas untuk orang Madinah. Namun, kita boleh mendapat fadilat tersebut. Mendapat reda Allah. Macam mana caranya Pak Ustaz? Ikuti jejak langkah Muhajirin dan Ansar dalam beragama. Miliki iman dengan tauhid yang murni tanpa bercampur syirik. Sebagaimana iman Abu Bakar. Beribadatlah kepada Allah. Ikut sebagaimana ibadatnya Umar ibn Khattab. Milikilah akhlak sebagaimana mulianya akhlak Sayyidina Utsman. Beranilah menegakkan kebenaran sebagaimana beraninya Sayyidina Ali. Yes. Walaupun kita bukan Muhajirin, juga bukan Al-Ansar, tapi kita layak mendapat ganjaran yang sama. Apa dia? Reda Allah. Bukan hanya reda, Allah sediakan syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai kekal abadi di dalamnya, dan itulah dia kemenangan yang besar. Al-Quran. Allah yang cakap. Dalam Quran tidak ada yang boleh diragukan. Hanya saja kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Walaupun di dalam ayat tersebut tidak disebut Khulafaur Rasyidin. Tetapi secara tersirat masuk Khulafaur Rasyidin. Sebab mereka adalah orang pertama, Muhajirin. Hijrah dari Mekah ke Madinah. Nah, kalau ingin mengetahui dalilnya yang lebih nyata, ini dia. Wasiat Nabi ketika baginda akan wafat. Apa kata Nabi? Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz.
Siapa di antara kamu yang punya umur panjang, lanjut usia, kamu akan lihat banyak terjadi perbalahan di kemudian hari. Jika tiba masa itu dan kamu ingin selamat, berpegang teguhlah dengan sunnahku, kata Nabi, dan sunnah-sunnah khulafaur rasyidin sesudahku yang telah mendapat petunjuk. Gigit olehmu sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Maknanya pegang kuat-kuat. Hadis Hasan Sahih, riwayat Abu Dawud dan Tirmizi. Ada disebut khulafaur rasyidin. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Cukuplah dengan dua dalil itu membuat kita yakin bahwa khulafaur rasyidin keempat-empatnya memang sangat patut untuk kita ikuti dan teladani. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Jangan dimusuhi. Mereka jangan dicaci. Sebab mereka sudah garanti masuk syurga. Cintai mereka. Sayangi mereka. Sebab sahabat pernah bertanya, "Ya Rasulullah, tolong tinggalkan wasiat kepada aku." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya berpesan, di antaranya, sayangi orang-orang yang beriman. Sahabat menjawab, ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabat, apakah yang bekalan yang engkau bawa setelah kamu mati? Ustaz ulang sekali lagi. Pada suatu hari Nabi tanya sahabat, "Wahai sahabat, apakah yang engkau buat persiapan bekal untuk kamu bawa setelah kamu mati?" Sahabat berkenaan hanya menjawab, "Bekalan yang aku bawa, ya Rasulullah, bukan dengan memperbanyak salat, bukan dengan membanyak berpuasa, bukan dengan memperbanyak amal-amal ini dan itu. Tapi persiapanku yang aku bawa adalah cintaku kepadamu. Adalah cintaku kepadamu, ya Rasulullah." Coba dengar jawaban Nabi. Singkat saja. "Fa innaka man ahbabta. Fa innaka
ma'a man ahbabta. Sesungguhnya engkau kelak akan bersama dengan orang yang engkau sayangi itu. Sesungguhnya engkau kelak akan bersama dengan orang yang engkau cintai itu. Pengajaran. Riwayat tersebut Ustaz ada tulis pada buku pertama, Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini memberi isyarat selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita cintai, kita juga patut sangat untuk mencintai Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Karena mereka telah garanti masuk syurga. Sebab Nabi bersabda, kamu nanti di akhirat akan bersama dengan orang yang engkau kasihi itu. Oleh sebab itu dalam hidup, pandai-pandai jelah meletak kasih sayang. Pandai-pandailah meletak cinta dan kasih sayang kita. Jangan tersalah. Sayang kepada penyangak, bersama penyangaklah di sana. Sayang kepada perasuah, bersama perasuahlah di sana. Sayang kepada orang yang bergelumang dosa dan maksiat, zalim, bersama mereka lah nanti di sana. Pengajaran. Insan yang confirm akan masuk syurga adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Sayangi mereka semua. Bukan benci. Sekali lagi, pandai-pandailah meletakkan rasa sayang kita kepada seseorang. Orang yang ingin mengajak kita kepada kebenaran. Ustaz lihat dari sudut lain. Cuba tengok. Di mana ayat yang menguatkan lagi perlu mengikuti Khulafaur Rasyidin, Pak Ustaz? Kita masih ingat pembahagian manusia menurut surat Al-Fatihah. Jangan lupa pembahagian itu. Itulah dia pembahagian hakiki. 3 golongan. Golongan Siratal Mustaqim, golongan Al-Maghdubi alaihim, golongan Ad-Dallin. Semua kita dah tahu dah. Semalam kita belajar tafsir Al-Quran dengan akal. Adalah tafsiran yang sangat dilarang. Apalagi tafsir mazmum. Tafsir terbagi 3, tafsir bil riwayah, tafsir bil dirayah, tafsir bil isyarah. Tafsir yang paling kuat tafsir bil riwayah. Quran dengan Quran. Quran ditafsir dengan sunnah Nabi. Quran ditafsirkan oleh pendapat-pendapat sahabat utama. Siapa Siratal Mustaqim? Allah sendiri yang jelaskan. Siratal ladzina an'amta alaihim. Yaitu jalan orang-orang yang engkau telah beri mereka nikmat. Siapa orang yang telah mendapat nikmat Allah? Dijelaskan oleh ayat 69 surat An-Nisa
Mereka adalah an-nabiyyin, was-siddiqin, wasyuhada, was-salihin. Ayat 69 dari surat An-Nisa. Orang yang confirm telah berada di atas siratal mustaqim adalah nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada, orang yang mati syahid, dan orang-orang soleh. Nah, kalau kita ingin berada di atas siratal mustaqim, pertama sekali kita mesti ikut Nabi Muhammad bagi kita. Siapa yang paling popular mendapat gelaran As-Siddiq? Abu Bakar. Nah, siapa orang yang telah mendapat kelebihan syuhada, mati syahid? Umar, Osman, Ali. Baru yang terakhir orang saleh. Tidakkah itu memberi isyarat? Orang yang perlu kita beri priority, keutamaan dalam mengikut Islam. Pertama Nabi, yang kedua Abu Bakar, yang ketiga Umar, Osman, Ali, kemudian baru orang saleh. Kita dah ajar kaedah yang diajar oleh Nabi, ibda bima bada Allahu bihi, awalilah, mulailah sebagaimana yang Allah telah awali. Nabi sebut Nabi dulu, Nabi. Allah sebut yang kedua Abu Bakar As-Siddiq. Yang ketiga, keempat, kelima syuhada, Umar, Utsman, Ali. Lihat. Pengajaran yang kita telah dengar, yang telah Ustaz sampai, exactly menyebut tentang Khulafaur Rasyidin. Dengan dalil-dalil yang mantap dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan ghairil maghdubi alaihim Yahud, ad-dhalin Nasrani. Bila ketiga-tiga golongan ini mau kita simpulkan, dia berkisar pada dua sifat saja. Ilmun nafi'un, ilmu yang bermanfaat, ditambah diikuti dengan amalun salihun, amal saleh. Jadi siratal mustaqim adalah orang yang selalu menimba ilmu pengetahuan. Macam yang kita beri sekarang ini. Tapi bukan sekedar tambah ilmu. Amalkan, laksanakan dalam hidup. Baru layak mendapat siratal mustaqim. Tapi kalau ilmu tambah tidak diamalkan, dia termasuk ke dalam al-maghdubi alaihim. Atau sebaliknya, banyak beramal tapi ilmu tak tambah. Ad-dhalin, sama dengan Nasrani, Kristian. Allahu Akbar. Setiap hari topik kita ada saja pertambahan. Jangan lupa hari ini Ustaz telah beri kunci tadi. Sayangilah orang-orang yang berada di atas kebenaran. Terutama Rasulullah. Yang kedua, Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sayangi mereka. Walaupun keimanan dan amalan kita tidak sebanding dengan mereka. Mereka hebat. Derajat mereka tinggi. Namun demikian, walaupun ilmu kita dan amal kita tidak setara dengan mereka, tapi kita sayang mereka. Kita cinta mereka. Kita kasih mereka. Apa kata Nabi? Kamu kelak akan dibangkit di akhirat bersama dengan orang-orang yang kamu kasihi. Itu sebabnya pandai-pandailah meletak siapa yang patut kita sayangi. Jangan salah letak.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Semua kita meyakini bahawa insan yang maksum. Semua kita tahu insan yang maksum hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk umat akhir zaman. Beliau terpelihara dari kesalahan dan kekhilafan. Namun demikian dalam hal ini, Nabi sendiri telah memberi rekomendasinya. Namun demikian Rasulullah sendiri yang telah merekomend bahwa Khulafaur Rasyidin juga bagus diikuti, patut diikuti. Dan ini sangat bersesuaian ketika Nabi ditanya, setelah baginda menyebut umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak, 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya, siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Lalu kita selaku umatnya meletakkan siapa sahabat-sahabat Nabi yang paling utama untuk kita jadikan teladan? Tak boleh tidak, mesti Khulafaur Rasyidin. Dan ini dikuatkan lagi dengan tafsir Siratal Mustaqim. Bukan hanya nabiyin, tapi diikuti dengan siddiqin, diikuti dengan syuhada, baru salihin. Ustaz yakin jemaah semua faham. Sebab walaupun Ustaz tidak lihat, ibu-ibu, bapa-bapa di rumah sedang fokus. Walaupun barangkali sedang masak, walaupun barangkali sedang menggosok ayam, walaupun barangkali sedang menyapu, tapi fokus. Yes. Ingat, menuntut ilmu ada adab-adabnya. Abdullah Al-Mubarak, seorang tabi'in. Adab menuntut ilmu ada 6. Yang pertama sekali ikhlas. Tidak tambah ilmu, ikhlas. Yang kedua istima'. Istima', dengar dengan tekun, fokus. Itu sebabnya dikatakan istima', bukan sama'. Istima', mendengar, fokus. Yang ketiga, al-hifzu, al-fahmu. Pertama, ikhlas, ingin tambah ilmu untuk memperbaiki akidah dan amal ibadat. Bukan niat untuk berdebat, bukan berniat untuk mengalahkan orang lain, bukan dengan niat untuk memperbodoh orang lain. No. Niat mesti ikhlas. Sebab ilmu mesti dahulu daripada amal. Yang kedua istima', dengar dengan tekun. Baru yang ketiga al-fahmu, memahami. Kita hendaklah belajar dari guru-guru
yang kita mampu memahami apa yang dia sampaikan. Jangan belajar dari orang yang berbahasa Tamil dalam penyampaiannya, yang kita sendiri tak faham bahasa Tamil. Jangan belajar dengan orang-orang yang mengajar dalam bahasa Siam, yang kita tak tahu bahasa Siam. Jangan belajar dari orang-orang yang menyampaikan dengan bahasa Jawa, yang kita tak faham bahasa Jawa. Itu maknanya al-fahm. Setelah faham, baru al-hifzu. Al-hifzu maknanya kita simpan dalam memori semampu yang boleh. Al-hifzu di situ bukan hafal ya. Bukan. Al-hifzu maknanya simpan dalam memori seberapa yang boleh. Setelah al-hifzu menyimpan, baru yang kelima al-amalu. Karena kita simpan, dah faham, kita simpan, baru amal. Itu sebabnya kalau faham lalu tak simpan, tiap hari lupa. Nah, mengapa tidak tahajud, witir malam tadi? Lupalah ya. Nah, kamu tak baca Quran ke? Lupalah ya. Nak, kamu tak salat? Lupalah mak. Lupa kepanjangan. Memanglah tak akan buat. Sebabnya setelah faham, awak kena simpan. Simpan dalam memori. Ingat maksudnya. Baru muncul amal. Nah, amal saja pun belum cukup. Baru yang keenam, an-nashru. Sebar-sebarkan. Share dengan orang lain. Ustaz nak tanya. Jamaah sekalian, tolong jawab. Dari 6 adab-adab menuntut ilmu, sudah dipenuhi semua ke? Niat ikhlas tak? Alhamdulillah. Awak istimak tak? Fokus mendengar? Alhamdulillah. Awak faham tak bahasa yang disampaikan? Faham Pak Ustaz. Apalagi Ustaz cakap perlahan-perlahan, tahu student itu lansia, banyak yang lanjut usia. Malah Ustaz ulang-ulang selalu. Mudah-mudahan tidak membosankan. Faham Pak Ustaz? Ingat tak? Ingat. Walaupun tidak semua, maaf, karena lanjut usia, kadang-kadang tak semua dapat diingat. Tak mengapa. Awak dah amalkan tak? Alhamdulillah. Nah, yang terakhir. Awak share tak? YouTube yang awak dah dengar itu. YouTube-nya. Dimasukkan dalam grup. Share. Bukan susah pun. Saya tak beranilah Pak Ustaz. Nanti orang tuduh saya Wahabi pula. Ustaz hanya mengingatkan balik apa yang Ustaz telah sampaikan tentang adab menuntut ilmu menurut Abdullah Al-Mubarak. Yang hidup pada tahun 133 dan meninggal 177. Lebih tua 15 tahun, 17 tahun dari Imam Asy-Syafi'i. Abdullah Al-Mubarak. Hebat. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan.
Walaupun nama-nama Khulafaur Rasyidin tidak tertera secara nyata di dalam Al-Quran. Tidak tertera. Abu Bakar ke Umar ke Osman, Ali ke, tak tertera. Juga tidak tertera di dalam hadis-hadis Nabi. Namun ketetapan tersebut telah ditetapkan melalui ijma' ulama. Kesepakatan ulama zaman itu, yakni kesepakatan para ulama salafus saleh. Tidak ada yang membangkang. Dan ijma' ulama dan qiyas juga termasuk sumber rujukan tambahan menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah selain Al-Quran dan As-Sunnah. Rujukan referensi utama Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam bab agama, Quran dan Sunnah. Kemudian ada dua tambahan, sumber tambahan utama, ijma' dan qiyas. Hakikat ini berbeza dengan pandangan golongan selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Golongan selain Ahlus Sunnah wal Jamaah beza. Walaupun mereka juga mengaku umat ijabah, walaupun mereka mengaku beragama Islam, seperti golongan liberal, seperti golongan Syiah, Qadiani, Qadariyah, Jabariyah, dan lain-lain. Mereka bukan hanya menolak Khulafaur Rasyidin, malah mereka juga mempertikaikan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini golongan liberal, golongan anti hadis. Kita dah jelaskan beberapa hari yang lalu. Pokoknya bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, topik kita setiap hari dia berkait rapat antara satu dengan yang lain. Itu sebabnya Ustaz sangat gembira jika ada jemaah yang dapat mengikuti kuliah secara konsisten, istiqamah. Kalau ada pun hal-hal yang tak dapat dielakkan, tak mengapa. Tapi tim kita dah kirim YouTube di dalam grup. Dengar. Sibukkan diri dengan penambahan ilmu. Bukan lama pun. YouTube paling-paling 1 jam, 1 jam setengah, 2 jam. Tak ada masa ke? Dari 24 jam itu, hanya ambil 2 jam. Buatlah kerja-kerja lain 22 jam lain. Itu sebabnya pepatah orang tua-tua, kalau mau 1000 daya. Kalau tak mau 1000 hela. Alasan. Tak ada masa. Padahal kematian boleh datang bila-bila masa. Hakikat ini, golongan Mu'tazilah, iaitu liberal, hanya menggunakan akal. Ayat-ayat Al-Quran yang mereka ikuti hanya ayat-ayat yang sesuai dengan tafsiran akal mereka. Nah, kita baru bahas semalam. Tafsir Quran dengan akal semata. Bahaya. Jika tidak boleh diterima oleh akal, maka mereka tolak seperti penolakan mereka terhadap peristiwa Isra' dan Mi'raj. Mu'tazilah tak percaya. Kata mereka tidak rasional, tidak logik. Nabi boleh naik Mi'raj. Mereka juga mempertikaikan kebolehan poligami. Padahal tertera pada ayat 3 dan 4 dari surat An-Nisa. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida zalika adna alla ta'ulu. Kawinlah 4
kawinlah 2, kawinlah 4, 3, 4. Dan bila tidak dapat berlaku adil, kawinlah hanya 1. Sebab itulah yang lebih dekat kepada adil. Mereka tolak. Mereka juga pertikaikan hukum faraid. Pembagian laki-laki lebih banyak daripada perempuan. Lidzakari mislu hazzil unsayain. Anak lelaki mendapat bahagian 2 kali ganda anak perempuan. Allah Subhanahu wa taala yang telah tetapkan. Dengan akal mereka yang terbatas, mereka cuba hendak cabar ketetapan Allah. Tobatlah segera. Jangan tanya terhadap ketetapan Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran. Jangan kamu tanya apa yang telah Allah tetapkan. Tetapi Allah lah yang berhak bertanya apa yang kamu telah lakukan. Siap-siap jawaban dari sekarang. Apa yang kita telah buat ini. Itu sebabnya orang yang paling selamat apabila menjadikan Quran dan Sunnah sebagai panduan. Dijamin oleh Nabi tidak akan sesat. Golongan Syiah hanya mengakui khalifah yang keempat, iaitu Sayyidina Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu, dan mereka menolak 3 khalifah yang pertama, Abu Bakar, Umar dan Osman. Sedangkan Al-Quran menerangkan dengan sangat jelas kedudukan para sahabat, khasnya Muhajirin dan Ansar dalam ayat yang kita bacakan tadi. Allah reda kepada mereka. Mereka juga reda kepada Allah. Dan dijamin masuk syurga. Bukankah semua khulafa'ur rasyidin dari kalangan Muhajirin? At-Taubah ayat 100. Hadirin dan hadirat, walaupun ceramah kita pagi ini singkat saja. Mengingat hari ini hari Jumaat, ditambah pula Ustaz ada tugas nanti sebelum khutbah Jumaat, akan memberi tazkirah di surau berdekatan atau masjid berdekatan. Untuk sesi yang pertama kita cukupkan sampai di sana, dan kita ikuti dengan menjawab beberapa soalan jamaah. Yang pertama, Pak Ustaz ada sebut sebahagian fuqaha membolehkan untuk menyembelih korban untuk orang yang sudah meninggal dunia. Yes, Ustaz cenderung demikian. Sebab Nabi pernah berbuat demikian. Selain untuk keluarga, baginda juga menyembelih untuk umatnya. Sedangkan umatnya ada yang masih hidup ketika itu dan ada pula yang sudah wafat. Itu cara pengambilan fuqaha tentang kebolehan kita menyembelih korban untuk si mati. Yang menimbul pertanyaan, boleh tak kita bersedekah atau wakaf untuk orang yang sudah mati? Juga demikian. Para ulama majoriti mengatakan boleh. Boleh. Kita wakafkan atas nama si fulan, umpamanya ada sebidang tanah untuk pembinaan masjid, rumah anak yatim, lalu dijual setiap kaki persegi RM100 umpamanya. Lalu kita beli RM100 itu wakaf mengatasnamakan orang-orang tertentu yang kita sayangi. Ayah ke ibu ke uncle ke auntie.
ulama berpendapat boleh. Seorang anak muda pernah bertanya, "Ya Rasulullah, ibu saya menjelang matinya tidak dapat bercakap. Sampai beliau meninggal dunia. Tapi saya dapat agak, kalaulah ketika itu beliau dapat bercakap, beliau akan berpesan kepada saya supaya bersedekah. Supaya saya bersedekah." Jadi kalau sekarang ini, setelah beliau meninggal dunia, saya bersedekah, beliau dapat tak pahala? Coba dengar jawaban Nabi. Bersedekahlah nak. Dia dapat pahala, engkau juga dapat pahala. Itu tentang sedekah. Boleh, insya-Allah. Itu pendapat yang lebih kuat. Masih lagi orang yang sama bertanya, "Pak Ustaz, di antara yang boleh menolong si mati adalah doa dan amal anak-anak yang saleh. Betul?" Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, "Idza mata banu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakan. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Betul? Doa anak sampai pada ibu bapa. Yang menjadi pertanyaan, macam mana doa anak angkat, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, dalam bab doa ini, dia sangat berguna. Sama ada untuk orang hidup yang sakit, kita doakan, atau kita doa untuk orang yang telah meninggal dunia. Tidak khas untuk anak-anak kandung saja. Allah SWT berfirman dalam Al-Quranul Karim, menyebut di antara ciri-ciri atau sifat terpuji Muhajirin dan Ansar. Kita dah sebut tadi Muhajirin dan Ansar. Ada kelompok yang sangat istimewa yang mendapat redha Allah. Allah ceritakan di dalam satu ayat menyebut tentang sifat dan sikap mereka yang selalu berdoa. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa orang-orang yang beriman sebelum kami. Dan janganlah engkau masukkan sifat hasad dan dengki kami terhadap mereka. Sesungguhnya engkau maha pengampun lagi maha penyayang. Ayat inilah yang dijadikan oleh fuqaha, ulama fiqh, ulama akidah sebagai dalil kebolehan berdoa kepada orang yang sudah meninggal dunia. Diambil dari ayat, "Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa orang-orang yang beriman sebelum kami." Maknanya mereka telah wafat. Ayat inilah dijadikan sebagai dalil kebolehan berdoa kepada orang yang sudah meninggal dunia. Malah dianjurkan. Jadi, berbalik kepada pertanyaan, memanglah doa anak kandung dengan anak angkat beza.
Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang di dalam kubur bertanya ketika mereka diangkat begitu tinggi oleh Allah dalam kubur. Lalu mereka bertanya, ayu syai'in hadza? Ya Allah, mengapa kami engkau angkat setinggi ini? Lalu dijawab, karena anakmu di dunia baru saja berdoa, Rabbighfirli wa liwalidayya, ya Allah ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Langsung diterima oleh Allah. Namun demikian, walaupun anak angkat, apalagi anak angkat tersebut telah dibimbing oleh ibu dan bapa angkatnya, sangat wajar untuk didoa. Tak usah jauh-jauh. Ustaz mengajar ibu-ibu, bapa-bapa serta para pemirsa. Ibu-ibu dan bapa-bapa serta para pemirsa berterima kasih dengan ajaran yang Ustaz sampaikan. Selain Ustaz, insya Allah, dengan izin Allah, diberi ganjaran karena telah menyampaikan kebenaran. Lalu anak murid pula mendoakan, Allahumma ghfir lahu warhamhu, apabila telah meninggal dunia. Boleh. Dan Allah dengar doa tersebut. Sekali lagi, walaupun anak angkat tidak sama dengan anak kandung, namun demikian, andai kata anak angkat tersebut dibimbing oleh mak bapaknya sehingga menjadi anak yang saleh, mak bapak dalam kubur layak mendapat ganjaran. Apalagi diikuti dengan doa, insya-Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang kedua. Ustaz dikirim satu poster yang menyebut barang siapa yang sudah dicintai oleh Allah, maka dia, orang yang dicintai Allah, tidak akan disiksa di dunia maupun di akhirat. Begitu kata-kata orang alim. Lalu yang bertanya bahawa berapa banyak nabi-nabi yang tersiksa Nabi Zakaria dan anaknya Nabi anak Nabi Yahya bernama Yahya mati dibunuh. Apakah itu bukan suatu penyiksaan? Nabi Yunus dalam perut ikan. Nabi Isa dan Nabi Harun dikejar oleh Firaun. Berapa banyak alim ulama zaman dahulu mati dalam penjara oleh penguasa zalim zaman itu. Padahal mereka orang-orang yang saleh. Orang saleh dicintai oleh Allah. Jadi sampai di mana Ustaz kebenaran kata-kata tersebut? Kata-kata tersebut bukan hadis ya. Tapi membawa makna benar. Betul.
Orang yang Allah kasihi, Allah tidak akan siksa. Siksa dengan makna azab. Hadirin dan hadirat, di sinilah kita perlu belajar beberapa istilah. Siksa lebih dekat kepada azab. Azab hanya layak untuk orang yang dibenci oleh Allah karena dosanya. Tapi kita mesti melihat orang-orang saleh, bila kesusahan menimpa mereka, Nabi sedang sujud, dicurah dengan najis di tengkuknya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah. Begitulah nabi-nabi yang lain. Cuma kita tidak boleh kata itu siksa. Itu semua dipanggil dengan ujian, musibah, bala. Bala bukan hanya dalam bentuk nikmat yang kita terima. Bala dalam bahasa kita maknanya ujian. Dan ujian Allah terbagi dua. Kadang-kadang dalam bentuk nikmat, Allah nak uji, kita syukuri atau tidak. Kadang-kadang ujian itu dalam bentuk musibah. Karena Allah ingin uji apakah kita sabar menghadapinya atau tidak. Ustaz setuju, orang yang Allah kasihi, di dunia Allah tidak akan siksa. Jika siksa yang dimaksudkan itu dengan azab. Mereka memang tidak layak mendapat azab Allah. Sebab mereka orang yang dicintai. Tapi yang lebih tepat sebenarnya, sama ada orang itu dikasihi oleh Allah atau dibenci oleh Allah, semua mereka diuji. Bukan diazab, semua mereka diuji. Coba dengar baik-baik hadis Nabi. Lagi kita mudah faham. Innallaha idza ahabba mar'an ibtala. Sesungguhnya Allah apabila mencintai seseorang, diujinya orang itu. Ujian kadang-kadang dalam bentuk kemewahan hidup. Ujian kadang-kadang dalam bentuk musibah. Bilal bin Rabah diletakkan batu besar di atas perutnya, dibaringkan di padang pasir. Nampaknya macam siksaan. Yang menyiksa itu musyrikin. Tapi dari pandangan Allah, dia adalah ujian. Ustaz kira cukup. Itu jawaban Ustaz. Betul? Orang yang Allah cintai tidak akan disiksa. Siksa dengan makna azab. Betul, tidak akan. Tetapi orang-orang yang dicintai oleh Allah, mereka akan diuji. Diuji kadang-kadang dalam bentuk musibah. Itu sebabnya para sahabat, apabila ditimpa musibah, mereka ucap Alhamdulillah sampai 4 kali. Kita dah bahas selalu bab ini. Yang pertama, Alhamdulillah, mereka bersyukur. Sebab bila ditimpa musibah, menandakan mereka itu orang yang dikasihi oleh Allah. Yang kedua,
ada alasan bagi Allah untuk hapuskan dosa-dosanya. Yang ketiga, dia dapat atau berpeluang untuk sabar. Dan yang keempat, musibah yang menimpa bukan musibah agama, tapi hanya musibah dunia. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Itu sebabnya Ustaz terbaca tadi malam tentang bab iman pada takdir dan redha. Pada suatu hari, seseorang sedang tawaf. Dalam tawafnya dia bertanya, "Ya Allah, apakah Engkau redha padaku? Ya Allah, apakah Engkau redha padaku?" Di belakang orang tersebut, Imam Asy-Syafi'i. Di belakang orang tersebut, maknanya dia hidup sezaman dengan Imam Asy-Syafi'i. Lalu Syafi'i mendengar pertanyaan tersebut, orang di depannya, "Ya Allah, Engkau redha tak padaku?" Lalu Syafi'i tanya, "Apa yang kau maksudkan dengan pertanyaan itu?" "Aku bertanya kepada Allah, apakah Allah redha padaku?" Redha Allah itu kan satu nikmat yang paling tinggi. Lalu aku bertanya. Lalu Imam Asy-Syafi'i bertanya kepada orang tersebut, "Tahu tak engkau maksud redha Allah?" Orang tersebut menggeleng, tak dapat jawab. Coba dengar kata-kata Imam Asy-Syafi'i. "Jika engkau gembira ketika ditimpa musibah, sebagaimana engkau gembira ketika mendapat nikmat, itulah dia makna redha Allah." Ustaz ulang. Biasanya kita happy, gembira bila dapat nikmat. Betul tak? Tapi kita akan marah-marah, menyumpah-menyumpah apabila dapat musibah. Syafi'i, imam kita, Imam Asy-Syafi'i berkata, kalau engkau ingin mendapat redha Allah, tengok saja keadaan kamu. Bila kamu ditimpa musibah, lalu kamu gembira. Sama dengan kamu gembira bila dapat nikmat. Itu dia redha Allah. Sebab di dalam musibah itu banyak nikmat. Sehingga para sahabat ucap sampai 4 kali Alhamdulillah. Kita tidak. Kita ucap Alhamdulillah hanya sekali bila dapat nikmat. Tapi bila dapat ujian Allah, kita marah-marah, kita panik, kita menggelabah. Jauhnya kadar iman kita terhadap takdir berbanding orang-orang dahulu. Allahu Akbar. Okey. Ustaz teruskan dengan pertanyaan berikut. Pak Ustaz, apa pandangan Pak Ustaz terhadap poster ini yang mengatakan ini kata-kata Imam Malik? Kalau tadi Imam Asy-Syafi'i,
gurunya Imam Malik. Imam Malik apabila ditanya apa khabar, bagaimana keadaanmu pada pagi ini, wahai Imam Malik? Coba dengar apa jawaban Imam Malik menurut poster ini. Sebab yang tanya, yang kirim poster ini tanya pada ustaz, betulkah itu jawaban Imam Malik apabila ditanya, Tuan, apa khabar pagi ini? Lalu beliau jawab, aku pada pagi ini dalam keadaan umur yang semakin berkurang dan dosa yang semakin bertambah. Apa khabar Tuan? Tuan Imam? Imam Malik menjawab, pagi ini umurku semakin berkurang berbanding semalam. Maksudnya, pagi ini dosaku semakin bertambah. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak pasti betulkah ini kata-kata Imam Malik. Tapi dari sudut makna betul. Betul tak pagi ini dengan masuk kubur semakin dekat? Betul tak hari ini kematian semakin dekat berbanding semalam? Itu dia. Dan menunjukkan tawaduk, rendah dirinya, tidak sombong Imam Malik. Pagi ini semakin bertambah dosaku. Manusia tidak ada yang maksum. Coba dengar kata-kata Khalifah Ar-Rashidin yang kelima. Mungkin ada yang belum dengar. Kalau 40 tahun pertama itu diperintah setelah baginda wafat, 40 tahun pertama diperintah oleh Khulafaur Rasyidin 4 orang. Berselang lebih kurang 60 tahun baru muncul Khalifah Ar-Rashidin yang kelima, yaitu Umar bin Abdul Aziz, cicit Umar bin Al-Khattab. Setengah ulama Ahlus Sunnah menggolongkan beliau adalah Khalifah Ar-Rashidin yang kelima. Walaupun tidak ijma', karena adilnya beliau dalam memerintah. Umar bin Abdul Aziz yang memerintah 2 tahun saja juga mati dibunuh, diracun. Memerintah dari tahun 99, meninggal 101. Apa kata beliau? Di antara kata beliau yang Ustaz masih ingat. Setahu aku, sepengetahuan aku, akulah orang yang paling banyak melakukan dosa terhadap Allah. Beliau yang begitu adil digelar sebagai Khulafaur Rasyidin yang kelima, membuat pengakuan, setahu aku, akulah orang yang paling banyak melakukan dosa. Ini lebih kurang dengan tawaduknya, rendah dirinya Imam Malik. Kalau kamu bertanya pada hari ini, apa khabar aku pada pagi ini? Jawabanku, umurku sudah berkurang. Maksudnya, sudah dekat mati. Yang kedua, dosaku bertambah. Dari sudut itu, menurut pandangan Ustaz, tidak ada salahnya. Cuma tak berani mengatakan
ia betul-betul kata Imam Malik atau bukan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang terakhir, yang keempat. Pak Ustaz, boleh tak saya keluarkan zakat untuk pertubuhan dakwah, untuk sekolah tahfiz, untuk madrasah, untuk pelarian Syria dan Rohingya? Hadirin dan hadirat. Ustaz berpendapat boleh. Sebab salah satu asnaf daripada golongan yang layak menerima zakat adalah fi sabilillah. Ustaz kutip pandangan Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam kitabnya Fiqhuz Zakat. Apa kata beliau? 8 golongan yang layak menerima zakat, satu di antaranya fi sabilillah. Menurut kitab-kitab fiqh klasik, kitab fiqh lama-lama, fi sabilillah diartikan hanya membuat persiapan untuk melawan perang dengan orang kafir. Beli senjata, perbekalan ketika pergi berperang, beli kenderaan untuk dinaiki oleh tentera. Itu fi sabilillah menurut tafsiran kitab-kitab fiqh klasik. Tapi peperangan kita umat Islam hari ini dengan orang kafir dan ajaran-ajaran sesat, bukan dalam bentuk fizikal, yang dipanggil dengan al-ghazwul fikri, perang ideologi. Jangankan orang kafir Yahudi, Nasrani, musyrikin Hindu yang telah menyelewengkan ajaran Islam, malah 72 puak antara Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Islam liberal, Jahmiyah, Qadariyah, Jabariyah, semua ingin merosakkan Islam dari dalam. Lalu ada institusi yang ingin mengajar Islam yang benar. Kita buka markas tahfiz supaya anak-anak dididik besar nanti jadi kader-kader kita untuk menyampaikan kebenaran. Buat madrasah, buat kuliah online. Itu sebabnya Ustaz berani meminta kepada jemaah seberapa yang ikhlas, yang Ustaz namakan dana dakwah. Ustaz, tak ada apa-apa pencaharian setelah pencen kecuali dakwah, dan tidak minta dalam jumlah tertentu. Ustaz ada tim yang akan buat poster, yang akan buat jadual, yang tolong buat YouTube untuk disebarkan kepada jemaah, walaupun mereka tak pernah minta bayaran. Tapi kita hargai jasa mereka yang cukup cemerlang bagi Ustaz dan memudahkan kerja Ustaz. Itu sebab kita namakan dana dakwah. Sebab kita sedang berperang dengan ajaran-ajaran sesat. Kita nak betulkan akidah umat. Kita nak betulkan cara ibadat umat. Kita nak betulkan akhlak umat. Kita nak beri kepahaman kepada umat. Quran cakap begini, hadis cakap begini. Ini cara al-ghazwul fikri, melawan orang-orang kafir, orang-orang yang ingin merosak Islam. Kata Imam atau Dr. Yusuf Al-Qaradawi, dia termasuk ke dalam fi sabilillah, yaitu kelompok yang layak mendapat zakat dari asnaf fi sabilillah. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya.
Dan sesi yang ketiga, kita doa pada hari yang penuh berkat ini. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa orang-orang yang beriman sebelum kami. Dan janganlah Engkau masukkan rasa dengki, hasad terhadap mereka. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakannya. Sebaliknya Engkau perlihatkanlah kepada kami kesesatan akan kesesatannya, kebatilan akan kebatilannya, dan beri kami kekuatan untuk menjauhi segala bentuk kebatilan dan kesesatan sejauh-jauhnya. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami sebagai kelompok yang selamat, Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang bukan hanya ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi mengikuti jejak langkah Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali, sebagaimana yang diisyaratkan oleh makna Siratal Mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ghairil maghdubi 'alaihim minal yahud waladdallin minan nasara. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat dari kalangan nabi, siddiq, syuhada dan salihin. Mereka adalah sebaik-baik teman. Bukan jalan orang-orang yang Engkau murkai dari kalangan Yahudi, dan bukan pula dari golongan orang-orang yang sesat dari kalangan Nasrani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.